Kunwi d kunemti i ɣ-d-yettwalin lawan-a, ad d-nini azul fell-awen ɣer ttiɛad Ilmeẓyen DZ, ad d-nini azul fell-awen anda ma tellam, ama dagi di tmurt, ama di berra n tmurt, anda ma ɣ-tettwalim, ama di sbiṭarat, ama deg yexxamen, ad wen-nini nessaram ad tesɛeddim lewqat igerrzen. Akken teẓram, am yal tikkelt, tadwilt-nwen Ilmeẓyen DZ tettɛaraḍ ad wen-d-tawi amaynut, imi ass-agini ahil-nneɣ d amerkanti di taggara useggas-agini. Akken teẓram, yal tikkelt ttilin iḥricen yemxalafen, ama d ccna, d ssinima, neɣ d lfen wis sebɛa. Syin akkin-a daɣen leqdic adelsan, neɣ wagi yerza-aneɣ-d si tɣiwant n Leflay, lwilaya n Bgayet, d yiwen ucennay ilemẓi, wagi icennun s lɛud ahat i tikkelt tamezwarut, yeɛni ad ɣ-d-yerzu yiwen ucennay icennun akka s lɛud, wagi Sufyan Taɣzut. Sufyan, azul u merḥba yes-k. Azul fell-ak, a Muḥ a gma, azul akk wid i ɣ-d-yettwalin, tanemmirt aṭas, aṭas ɣef leɛraḍa-agi. Voilà. Tanemmirt a Sufyan, akka i d-twalam ihi, wagi d ahil-nneɣ di teɣzi n ssaɛa, d-iniɣ kan qqimet yid-neɣ, ur ttbeddilet ara am yal tikkelt. Ḥmed, syin akkin Zuhir, ad nruḥ ɣer Sufyan, imi Sufyan ula d netta d yiwen ilemẓi akka i ixeddmen ccna, yebda ccna. Sufyan, ahat keččini beddu-inek di ccna, yella wi d-tufiḍ di twacult-ik akka-agi icennu? Yufa-d baba. Déjà icennu, même ixeddem lɛud. Donc après, kimi cfiɣ-d ḥefḍeɣ dderbuka, j'étais percussionniste. Donc après, xedmeɣ-as akka i baba et tout, armi d asmi i iruḥ ɣer lɣerba, après, yewwi-d une petite guitare. Ufiɣ-d iman-iw kecmeɣ deg lmusiqa. Voilà, deg lexyuḍ et tout. Donc après, iruḥ ɣer lmandol, ciṭuḥ à l'âge de 15 ans, 16 ans, uɣaleɣ ɣer lɛud, deg imir-nni, voilà. Ttɣenniɣ en même temps xeddmeɣ musicien. Txeddmeḍ musicien. Akka tettmeslayeḍ, yeɛni, baba-k tenniḍ-d, yeɛni, icennu, tezwareḍ-d, d netta ɣur-i tlemdeḍ lmusiqa. Syin akkin, Sufyan, tufiḍ-d iman-ik di lmusiqa, ur texdimeḍ ara, ahat tlemdeḍ ɣur-s, mebla ccek ula d netta yessen mi d-tenniḍ icennu. Voilà. Syin akkin, yeɛni, ur telmideḍ ara anda nniḍen akka deg albaɛḍ iɣerbazen n lmusiqa? Nekk lliɣ d askuti deg temẓi. Allah ibarek. Scout At Weɣlis Leflay, ssellmeɣ fell-asen. Donc, ad ttsellim akk ɣef les scouts anda ma llan. Voilà, akken ma llan. Les scouts deg temẓi, après, bdiɣ sseḥfaḍen-iyi akkagi deg la musique, mačči kan deg la musique, parce que les scouts-agi déjà, premièrement, d tterbiya. Donc après, kemmlen-iyi, nutni llan lecyux dinna, la musique akkagi, sseḥfaḍen-iyi, bdiɣ instrumentiste kan akkagi. Après, xedmen-iyi kan ciṭuḥ d vocal, armi d-ufiɣ kecmeɣ même YouTube daɣen, di kullec, voilà. Donc, internet. I tura, ad k-d-iniɣ, wid aɣ-d-yettferriǧen, wid yellan yid-neɣ inebgawen dagini, ḍaqen, yeɛni, ad k-smeḥsen, neẓra kan swejdeɣ-d kra les extraits. Tenniḍ-d ad d-nawi yiwet ufnan, Ccix Ɛebbas Ayt Rzin. Ccix Ɛebbas Ayt Rzin, s-yeqqar ay ul-iw. Voilà. Attan akk di lebɣi n wid aɣ-d-yettwalin, u di lebɣi n Muḥemmed ula seg-inna, netta yeɛǧeb-it lḥal, ula d netta di lebɣi-ines. Tebɛek, tebɛek ijaḥ ṛṛay-iw. Tebɛek ijaḥ ṛṛay-iw. Wiyak ay ul-iw d ddnub tɣelḍeḍ, nekk i ixellṣen. Ilufa keččunt d leɛyub ɣer medden, d nekk i ixellṣen. Wiyak ay ul-iw d ddnub tɣelḍeḍ, d nekk i ixellṣen. Ilufa keččunt d leɛyub ɣer medden, d nekk i ixuṣṣen. Ay Ay kezgi ṣṣuḥuf yettawi deg iḍrisen, rriḍi am umeslub aql-i ttɛiceɣ gar-asen. Uyay, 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 ay ul-iw d ddnub, ddnub. Voilà. Ul-iw iḥemmel ala kemm, ala, ala, ulac tayeḍ sennig-m a tafruxt. Ul-iw iḥemmel ala kemm, ala, ala, ulac tayeḍ sennig-m a tafruxt. Yella wi ala, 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 ulac tayeḍ sennig-m a tafruxt. Yella wi ala, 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 ul-iw iḥemmel ala kemm a tafruxt. Tanemmirt i Riyam, tanemmirt i keččini a Sufyan, yeɛni tzuzneḍ-aɣ mačči d kra, Muḥemmed? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Merci, tanemmirt, Rebbi. Akka, ad nuɣal ad nkemmel yid-k, a Sufyan, imi ad nfaṛes tagnit imi telliḍ yid-neɣ, ad d-ternuḍ ad tecnuḍ akka gar-aneɣ kra n lweqt, ad nernu ad nemmeslay, yeɛni, ma ad uɣaleɣ ɣur-k, a Sufyan, dɣa dima nettkemmil akka di leqdic yettilin, leqdic-ik keččini, tudert-ik yal ass. Sufyan, syin akin telliḍ tlemdeḍ deg uxxam, tḥefḍeḍ lɛud. Syin akin Sufyan, akka ad d-nenna ula d imeddukal-agi neɣ akka am Muḥemmed, llant temzizliyin am le festival lfilm amaziɣ deg ad yettekki. Keččini, bla ccek daɣen yettili le festival la chanson kabyle amaziɣ. Ahat Sufyan yettekki-d di temzizliyin-agi. Oui, participé déjà une fois au festival de la chanson amazigh. Dinna ɣur-neɣ di Bgayet. En même temps, dernièrement, le festival de la chanson kabyle en hommage à Cheikh Lounis Ait Menguellet. Voilà. Ad nsellem fell-as ma yella yettwali tadwilt-nneɣ. Ihi, syin akin, Sufyan, dima Sufyan, leqdic-is yal ass, ahat ixeddem, yessewjad, neẓra Sufyan yesɛa l'album, ahat akka i d-nemmeslay seg llina, tenniḍ-d ad yili 2018. Wi yufan akka ad ɣ-d-teḥkuḍ ciṭuḥ, Sufyan, amek yella leqdic, amek yella. Voilà, aql-i nettprépare, aql-i en pleine composition. Donc, kayen les musiques, c'est bon, mais mazal-iyi ciṭuḥ le texte, parce que ur twileɣ ara mliḥ deg le texte. Ttawiɣ les poètes akka ttrectifiyin-iyi-d et tout. Après xedmeɣ ma les sujets, xedmeɣ ɣef zzher, ɣef tayri, ɣef ccbaḥa n tayri, ɣef lexdeɛ, ɣef l'hommage i tmeṭṭut taqbaylit daɣen. Voilà, un peu de tout. Ma yella ad nemmeslay-d ɣef lmusiqa, d keččini i tt-ixedmen, a Sufyan? Ah, nekk i ixedmen. Lmusiqa-agi-nni i txedmeḍ, ahat yal, zemreɣ ad d-iniɣ, asentel neɣ asujet, akka tenniḍ temmeslayeḍ ɣef tayri, temmeslayeḍ ɣef wayen nniḍen. Voilà, la variété. Donc, lmusiqa bla ccek temxalaf? Voilà, temxalaf. Temxalaf les modes, ama les modes, ama les rythmes. Voilà. Akka, donc, d acu yellan irkelli, les rythmes, Sufyan? Les rythmes, sɛiɣ lqbaḥi, sɛiɣ le 4-4, le folklore, berwali. Voilà, waqila Saɛidi Cerqi, voilà. D'accord. Bla ccek ma yella ad tecnuḍ s lɛud, akka ad tcudd lwelha-k ciṭuḥ daɣen ɣer Cerqi. Yaḥ fell-asen. Ad uɣaleɣ dɣa mi tettmeslayeḍ ɣef lmusiqa, ad uɣaleɣ ɣer Sufyan, ad nfaṛes tagnit imi yella yid-neɣ. Ad s-nini i Sufyan, yeɛni, ma yella tzemreḍ ad d-ternuḍ akka un extrait, Sufyan, n wayen tcennuḍ neɣ albaɛḍ akka les reprises? Un petit extrait n yiwet la chanson, Zwaw Useɛdi. Zwaw Useɛdi, dɣa ad nettsellim ɣef ufennan-nneɣ, ma yella yettwali-aneɣ-d lawan-agi-nni. Lexyal-im i s-yeqqar, Sufyan? Acu i d-yegran, voilà, acu i d-yegran. Acu i d-yegran nnig lexyal-im, d usmekti n wussan asmi zdeɣ ul-im. Acu i d-yegran nnig lexyal-im, d usmekti n wussan asmi zdeɣ ul-im. Wis ma d ddeɛwessu i yellan, ɣer lmektub yesfereg zzman, neɣ d Rebbi d aɣ-idɛan, yegguma ur neqqim. Wis ma d ddeɛwessu i yellan, ɣer lmektub yesfereg zzman, neɣ d Rebbi d aɣ-idɛan, yegguma ur neqqim. Amek i d as-tsemmaḍ i twerdet-nni, tin akken i tmennaḍ ad tt-tesɛuḍ yid-i? Amek i d as-tsemmaḍ i twerdet-nni, tin akken i tmennaḍ ad tt-tesɛuḍ yid-i? Mačči d nekk, mačči d kemm, mačči d nekk, mačči d kemm. Lmektub ula i nexdem. Voilà. Nekk, yeɛni, ad d-iniɣ tanemmirt a Sufyan, asifra kan, yeɛni, wigad yellan i d-fken afus ula d kečč tizlit i ɣ-d-tewwiḍ. Akkenni, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛni, tezzuzenḍ-aɣ yis, tanemmirt-ik. Ula d Muḥemmed, tezzuzenḍ mačči d kra, Muḥemmed. Ah, wala, nekk déjà lɛud yezzuzun-iyi, yerna ṣṣut-ines. Des fois, ça se voit que, amek ad nini, il a baigné dans une famille artistique. Akka. Ccɣel, ttwali akka aṭas, ttwaliɣ zik aṭas n icennayen akka i nessen. Surtout widak-nni n zik. Akka, Allah ibarek, yeɛni, ṣṣut aḥlawan, s lɛud-is, yeɛni, s taɣect. Ad kemmleɣ yid-k, a Sufyan, imi i d-nemmeslay, nenna-d dɣa akka ɣef leqdic ula d kunwi txedmem, tettemɛawanem. Sufyan, keččini daɣen d yiwen n yilemẓi akkagi-nni i iɛeddan yiwet, nezmer ad d-nini tejriba, neɣ, imi yettekki Sufyan ar Alḥan wa Cabab, tewweḍ yeɛni armi d lcasting aneggaru. Ur d-nemmeslay ara seg-inna fell-as, tura ad k-in-fkeɣ asteqsi. C'est une expérience en 2016, je pense. 2016, parce que 2017 i ulac. Donc, leḥqeɣ armi le dernier casting final à Alger. U yewfeq Rebbi, voilà, ɛeddaɣ ara, kmileɣ ara, mais voilà. Inchallah, c'est une expérience, voilà. Tikkelt-agi, inchallah, ad k-iweffeq, wa ad txedmeḍ l'album, imi déjà txedmeḍ lmusiqa, voilà, ad tessewjadeḍ, yeɛni, isefra, mazal kan, yeɛni, akken teqqareḍ, ad tfinaliziḍ, neɣ ad tselkeḍ l'album-agi-inek. I tura, wi yufan akka, wid aɣ-d-yettwalin daɣen lawan-agi bɣan ad k-slen, ad tefkeḍ akka l'exclusivité tamecṭuḥt deg wayen tcennuḍ. Voilà, je vais essayer autrement, un extrait. Deg wacu? Azhar. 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 Izhar, zhar-agi yelha meqqar. Cwiya, des fois. Ttnadiɣ fell-ak a zzher, anda ara k-id-afeɣ, ṛṛay idegger-iyi ar lebḥer, ur ssineɣ ad ɛummeɣ. Ttnadiɣ fell-ak a zzher, anda ara k-id-afeɣ, ṛṛay idegger-iyi ar lebḥer, ur ssineɣ ad ɛummeɣ. Nekk ɣileɣ giɣ-ak leqder, ar medden yes-k zuxxeɣ, qqareɣ sɛiɣ zzher, taggara ttwakelxeɣ. Mennaɣ yiwwas ad zhuɣ, am nekk am tezyiwin-iw, ɣef wayen yellan ad ssefruɣ, ur cennuɣ f ṛṛuḥ-iw. Amennuɣ yiwwas ad zhuɣ, am nekk am tezyiwin-iw. Ɣef ayen illan ad ssefruɣ, ur cennuɣ f ṛṛuḥ-iw. Ma d-mmektiɣ ad ttruɣ, ayen sɛeddaɣ di temẓi, ur zmireɣ ad ttuɣ. Ay kellxen zzheṛ-iw, ad ttnadiɣ fell-ak a zzheṛ, anda ara k-id-afeɣ, ṛṛay idegger-i ar lebḥeṛ, ur ssineɣ ad ɛummeɣ. Nekk ɣileɣ giɣ-ak leqder, ar medden yes-k zuxxeɣ, qqareɣ sɛiɣ zzheṛ. Taggara ttwakelxeɣ. A Tiziri, a Tiziri, si tilifun acḥal n ɛezra-k-nni, temlkeḍ-iyi, temlkeḍ-iyi, a si ssemmi ɣelqeɣ-t-id tewteḍ-iyi. A Tiziri, a Tiziri, si l'internet acḥal n ɛezra-k-nni, temlkeḍ-iyi, temlkeḍ-iyi, a si ssemmi ɣelqeɣ-t-id tewteḍ-iyi. Amur telliḍ inu iwumi, amur lliɣ inem iwumi-kem, ass-n wulawen ay nettwali, ama ixeṣṣ-aɣ yiwen d iderɣalen. Amur telliḍ inu iwumi, amur. Tanemmirt, Iryam, tanemmirt, Sufyan, d tizlit igerrzen, Muḥemmed. Muḥemmed, tikkelt-agi, wali kan ma yella walbeɛḍ isura ad tawiḍ, ah? Waqila. Non, déjà, tayin yettnadi f zzheṛ, ça peut être un film, ah. Akka, yezmer ad yili scénario. Ah. Anwa yettnadin ɣef zzheṛ? D ayen akk i d lfayda. I kečč, Sufyan, acu tessewjadeḍ, 2018-agi-ni, l'album? Basé ɣef l'album dagi. Juste ad fakeɣ la composition, ama le texte, ama la musique, donc ad kecmeɣ sur le studio, voilà. Ncallah, sinon timeɣriwin akka si ar zdat ulac ur d-ibanen. Neẓra, Sufyan, yal tikkelt, yeɛni, ttilint tmeɣriwin akka-gini, deg wayed tettekkiḍ, ama d Yennayer, ama d ayen nniḍen. Voilà, Yennayer kan, ad ilint, ad ilint. En même temps, le studio, sinon le studio, musicien, voilà. Studio, ula nekkni kenni, afud igerrzen, nettraǧu amaynut-ik. Zuhir, Sufyan, keččini, d acu ara ɣ-d-tiniḍ, déjà zuzneɣ-ak, neɣ tanemmirt tameqqrant. Mzeyya-ken a Rebbi. Donc, akka d-iniɣ, je profite l'occasion de mazal ara ḥawla i bonne année-agi, ad ikcem useggas ajdid. Donc, ad d-iniɣ kunwi aseggas ameggaz, aseggas akk ameggaz i wid i ɣ-d-ittwalin. Aseggas ameggaz i la famille-inu, la famille Takzut i yellan deg Urir, i warrac taddart-iw deg Ayt Dawed daɣen, la commune Flay, donc ad d-iniɣ tanemmirt-nwen, voilà. Tanemmirt, ula d nekkini, aseggas ameggaz. Ad wen-d-iniɣ nfaṛes tagnit, imi yella yid-neɣ Sufyan, imi netta yewwi-d lɛud yid-s. Ad s-nini ahat a Sufyan, yella kra tzemreḍ ad ɣ-d-ternuḍ, a Sufyan, akka d tizlit, ad tili di lxaṭer n wid ɣ-d-ittwalin, ad s-nini aseggas ameggaz i nutni, yeɛni. Bisa ad nexdem yiwet n Dda Crif, Dda Crif Xeddam. Dda Crif, ad t-yerḥem Rebbi, ula d netta yiwen ufennan ameqqran. Ad tili di lxaṭer n wid ɣ-d-ittwalin. Ad tt-id-necnu yid-k, ad k-id-nɛawen, ad s-nini akk aseggas ameggaz i wid ɣ-d-iṭṭafaren, 2018. Ncallah, win ɣ-d-yafen d lehna d lxir. Ttɣenniɣ tamurt-iw, lḥalawa n temɛict-is. Ttɣenniɣ tamurt-iw, zzin n teḥdayin-is. Din i sɛeddaɣ temẓi-w, cedhaɣ ad suɣ aman-is. Din i sɛeddaɣ temẓi-w, cedhaɣ ad suɣ aman-is. Ɛeǧben-iyi leɛbad-is, arrac irgazen, mmi ilemẓi am umɣar-is, cerhen akk ferḥen. Ɛeǧben-iyi leɛbad-is, arrac irgazen, mmi ilemẓi am umɣar-is, cerhen akk ferḥen. Amecṭuḥ yedɛen yiles-is, akken t-id-rebbaḍ yerẓen. Amecṭuḥ yedɛen yiles-is, akken t-id-rebbaḍ yerẓen. Ttɣenniɣ tamurt-iw, lḥalawa n temɛict-is. Ttɣenniɣ tamurt-iw, zzin n teḥdayin-is. Din i sɛeddaɣ temẓi-w, cedhaɣ ad ssuɣ aman-is. Din i sɛeddaɣ temẓi-w, cedhaɣ ad ssuɣ aman-is.